Халӗ спорт хыпарӗсем. Кӑҫал Хусанта иртнӗ универсиадӑра ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ Раҫҫей спортсменӗсем ячӗсем яланлӑхах Четра бульдозерӗсем ҫинче ҫырӑнса юлчӗҫ. Ольга Зубовӑпа Татьяна Каширина йывӑр атлетсем Шупашкар тракторӗсем ҫине асӑнмалӑх алӑ пусрӗҫ, хӑватлӑ техникӑна ӗҫре тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Шупашкар тракторӗсене паллӑ спортсменсен ячӗсене парасси Четра компани йӑлине ҫирӗппӗн кӗрсе юлнӑ. Пӗлтӗр анчах Лондонри Олимп вӑййисен призерӗсен ячӗсене ултӑ бульдозера панӑччӗ. Кӑҫалхи пресс-тур журналистсемпе блогерсем валли йӗркеленӗ экскурсипе пуҫланчӗ. Унтан патвар хӗрсем тракторсене парӑнтарма пикенчӗҫ. Хайхисем вӗсене чӑн-чӑн ӑстасем пекех тытса пыма тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫалхи универсиада медалистки Татьяна Каширина тракторпа ҫӳресси ҫӑмӑлах мар пулнине пытараймарӗ. Ҫӑмӑл машинӑпа танлаштарсассӑн уйрӑмлӑхӗ куҫкӗрет. Анчах пирӗн ҫулсем тӑрӑх шӑп та лӑп тракторсемпе ҫеҫ ҫӳреме меллӗрех пулать, тет йывӑр атлет. Тракторсем пысӑках мар пулсан та икшер тонна ҫурӑ туртаҫҫӗ. 800 килограмм таран йывӑрӑш ҫӗклееҫҫӗ. Анчах кунпа пирӗн спортсменкӑсене тӗлӗнтереймӗн. Эрнере Ольга 30 тонна штанга йӑтать. Тепӗр чухне кунне 10 тонна та ҫӗклени пулкалать унӑн. Хусанти универсиадӑра вӑл 120 хут тимӗр йывӑрӑша ҫӗклеме тата 159 хут тӗртме вӑй ҫитернӗ. Мана халиччен темӗн тӗрлӗ хаклӑ парнепе те чыс тунӑ. Чечексем те парнеленӗ, анчах трактор вара ҫук, ун пекки пулманччӗ-ха. Ҫынсем трактор ҫине пӑхсан ман ята асӑрхӗҫ те мана та асилӗҫ, тет Ольга. Татьяна Каширина та пӗрремӗш упражненире 151, иккӗмӗшӗнче 183 килограмм йӑтнӑ. Ҫак самантран хурҫӑ ут унӑн ячӗпе ҫӳреме пуҫланишӗн вӑл питӗ хӗпӗртет. Татьянӑн ячӗпе кӑҫал иккӗмӗш трактор пулать ӗнтӗ. Пӗрремӗшне иртнӗ ҫул Лондонри Олимп вӑййисем иртнӗ хыҫҫӑнах ят панӑ пулнӑ. Кӗҫех ҫак тракторсем Раҫҫей ҫӗрӗ ҫине вӑй хума тухӗҫ ак. Татьяна тимӗр лаши Пушкӑртри Уфа хулинех каять. Презентацин иккӗмӗш пайӗнче ҫӗнӗ бульдозерсем тӗлӗнмелле шоу кӑтартрӗҫ. Тракторсене чуна шӑнтакан тимӗртен тунӑ пулсан та вӗсем питӗ ҫемҫен те васкамасӑр хускалма пӗлеҫҫӗ. Хрусталь бокалри ҫӑмарта та ватаяҫҫӗ, пӗчӗк баллона пусса сӑрӑ та кӑларма пултараяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.